Де дика дойла шун, хьоме махкахой. Ас тахана хазахетарца тӀеоьцу «Даймохк» газето дӀакхайкхийна флешмоб «Нохчийн маттахь книга ешар». Ас шуна дӀайоьшур ю Хожа Ахьмад Бирсанов «ГӀиллакхийн хазна. Ирсан некъаш» аьлла йолу книги тӀера кийсак. Стеган кхерч, хӀусам, доьзал. Доьзал. Стеган тӀаьхье. Дуьнен чохь цо юьтург шен вахаран лар ю. Цхьаъ шенна вахар йоккха къоьнна ю. Стаг доьзале ваха веза, халкъана ваха а веза. Шена чохь, шен кхерчахь ирс кхолладелла стаг гуттаренна ирс деш ву. Шен кхерчахь дуьйна Ӏамо деза стаг гӀиллакх, Ӏалашъе еза оьздангалла. Берийн боккха безам кхолла беза вай даймахке, халкъе. Даймахках, халкъах дозалла дан йиш хилларг даймохк бовзар, халкъ бовзар деза. Даймахкан, халкъан хьалха ша декхарлахь верг а деш, дан хууш дерг а деш ваха веза. Деши санна цӀена хила веза стаг, шегара оьздангалла еш. Дика, вон кхетош, бераш, оьзда, гӀиллакхе, вай дай хийцина хазна а Ӏамош, шен дена а, нанна а ирсан. Ирс, беркат, иман а дебош Ӏамо деза. Иштта Бирсанов Хожа Ахьмад ма-баххара вай доьзалш кхиош, кхетош, вай нохчийн маттахь, нохчийн махкахь, нохчийн яздархоша язъе книгаш йоьшуш, ирсе дехийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, лераме махкахой. Арсанукаев Шайхис яздина байта а йоьшуш, «Даймохк» газето болийна болу болам юкъахь дакъалацалур дара суна, ас йоьшу «Нохчийн маттахь» цӀе йолуш. Нохчийн мотт, хьо бийца бислахь, ненан мотт мел беза чунна. Нохчийн мотт, хьо баха бислахь, нохчий юкъахь мел деха цунца. Ассаламу Ӏалайкум, хьомсара махкахой. «Даймохк» газето дӀаболийна болам бу «Ас йоьшу нохчийн маттахь» аьлла. Цу юкъахь хазахетарца дакъалоцуш ас йоьшур ю Абузар Айдамирови «Лаьмнашкахь ткъес» аьлла книга юкъера цхьа кийсак. Ворданара охьаиккхийна Ӏаьлбаг, онда гӀулч йоккхуш вахана, ТангӀалкхан кӀелхьарчу гӀант тӀе велира. ГӀант дӀадаккха дагахь улло гӀоьртина них ма-туллина, Ӏаьлбага оьгӀазечу хьажаро вухаваьккхира. КӀентий, шайна кӀелхьара гӀанташ шаьш дӀадахалаш. Илли ала, вай дайн турпал илли. Хьалха а кхоссалуш шена кӀелхьара гӀант дӀа а харцийна, муьш тӀехь кхозавелира иза. Муьшаца дегӀ хьийзаш, массо а агӀор йоьрзура цуьнан юьхь. Адамашна юкъахь массанхьа зударийн маьхьарий девлира. Хьалха лаьтта зударий, юьхь дуьхьал куьйгаш лоьцуш, дӀахьийзара. Ӏаьлбаг чӀогӀа тӀеттӀа Ӏийнера балдаш, цергаш, амма бӀаьргаш ца хьаббора. Уьш бехк боккхуш санна хьуьйсура цига гулбеллачу адамийн яххьаш. Эххар, хьийзачуьра сецира цуьнан дегӀ. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. «Даймохк» газето «Ас йоьшу нохчийн маттахь» аьлла дӀакхайкхинчу боламехь дакъалоцуш, ас шуна дӀадоьшур ду Умарова Лизас яздина «Куралла» цӀе йолу туьйра. Цхьа стаг хилла вехаш Ӏаш. Цхьа а бер ца хилла цуьнан. ХӀусамнана а кхелхина, хӀумма а оьшуш доцуш, боккха бахам болуш стаг хилла иза. Амма чохь доьзал ца хиларе терра, сингаттаме хилла. Иштта хӀара Ӏаш дӀаоьхуш хан-зама а хилла. БӀаьстенан цхьана хазачу дийнахь, балхара цӀа а вогӀуш, цу стагана новкъахь Ӏуьллуш цициган кӀорни гина. Маццелла цӀийзаш йолчу цу кӀорнех къа а хетта, иза мара а йоьллина дӀавоьдучу цунна жима дехьо ваьлча дӀакхоссина кӀеза а хааделла. Иза а новкъахь ца дитаделла цу стаге, и шиъ Ӏе а, цӀа а далийна, шура а луш, кхаьбна цо. Жимма а и шиъ андадаьлча, цициг чохь а дитина, уьйтӀахь бун а йина, цу чу хаийна жӀаьла кӀеза. Ша уьйтӀа моссаза Делий а, жӀаьлий дог этӀош хилла цициго. МяӀу, мяӀу, бакъ со хӀусамдас чӀогӀа дика кхобуш ду, кӀедачу метта дижадо, китикат а, вискас а яайо, сих-сиха лийча а до, коьртах куьг а хьокхуш, хьаста а хьосту. Со паччахь санна Ӏаш ду. Ткъа хьайга хьажал, хӀа-хӀа-хӀа, модаш а дуьзна. Кху боьхачу бун чохь Ӏаш ду хьо, тхойшиннах йиснарг а юхуш, даьӀахкаш а цӀубеш, бакъ-бакъ бохуш а, сих-сиха олуш хилла Цицигу. Цунна са детташ Ӏаш жӀаьла а хилла. ТӀаьххьара собар кхачийна жӀаьло аьлла: «ГӀав-гӀав, Ӏад Ӏе, Цициг, ма Ӏе тӀе сан дог, дохко дер ду хьо. Атта ду хьуна, хьайн луучу, дикачу рицкъане дехча. Со реза ду, хӀусамдас сайн лучун, хьайн диканийн меттиг ларъе». Иштта хӀораш Ӏаш цхьа шо а даьлла. Цициг дерстина датӀа долуш хилла. Ткъа жӀаьла гӀийла оза хилла, ши даьӀахк бен гуш йоцуш. Кханоле хӀусамден чохь даьхкий даьржина. Царна даамо доцуш висна иза. Цициге дӀахьахьдина цо. Со балхара цӀа а вале, даьхкий хӀаллакделахь, амма Цицигу цо аьлларг дерг дуьхьал де ца оьхна. Цхьана даьхке дӀахьожуш а ца хилла. Дуккха дуьзна долуш, цӀога а лестош Ӏаш хилла. Суьйранна цӀа кхаьчна хӀусамда, чоьнаш чохь къаьхьа де хилла. Даьхкий кхин даржар бахьана долуш, шек а доцуш Ӏаш хилла Цициг а. Эцна холча ваханчу хӀусамдас арахоьссина Цициг. Хьо санна волу накъост ца оьшу суна. Дукха дуьзна хьайра даьлла хьо. Лаха хьайн кхин хӀусам. Мяу, мяу, жӀаьла. Со хӀусамдас арахоьссина, чу дитахьара ахь со. Мерза бертахь цхьаьний Ӏийр дара вайшиъ, аьлла. Цицигос жӀаьлега гӀав-гӀав аьлла. Ас бехирий хьоьга, ма е куралш, Ӏад Ӏе, дохко дер ду хьо. Ахь соьга ла ца дуьйгӀирий, хьо санна волу тешам боцу доттагӀа суна ца оьшу, гучура дала суна, жоп делла вукхо. ТӀаккха кхета Цициг, ша харцонаш лелийний хиларш. ГӀийла корта охьа а таӀийна, кертара ара даьлла дӀадахана иза, шена кхин хӀусам лаха. Де дика хуьлда, лараме махкахой, со Исрапил ву, Шелара исслогӀчу школера дешархо ву. «Даймохк» газето дӀакхайкхинчу «Ас йоьшу нохчийн маттахь» аьллачу боламехь дакъа лоцуш, ас йоьшур ю Бадуев СаӀидан «Олдам» бохучу дийцаран тӀера кийсак. Олдам кӀоргерчу ойланаш чу вахана Ӏаш цӀеххьана гӀовгӀа елира кху тогӀи чухула когаш Ӏуьйра лакхара охьахьалда дохучу берийн. ХӀара цкъа мелла шайн гӀовгӀа яьллачуьра дӀахьаьжира, тӀаккха охьахьалда дохучу берехь шен бӀаьрг кхаьчча, доккха са а доккхуш, «Да валахьа, дуьне», аьлла, церийн кертах аркал таӀира. И денна доху кхо бер шен тӀех довлуш, леррина цаьрга хьаьжначу кхунна шен хилларг дага оьхура. Кхунна даккхийчу Ӏаьржачу бӀаьргех цхьабосса боккха ши хи тӀадам буьйжира. Еша нохчийн маттахь. Хьомсара махкахой, со Мусаев Расул ву, университетан профессор. Ас йоьшу нохчийн маттахь цӀе йолу «Даймохк» газетан боламехь дакъалаца Ӏалашо ю сан Янгулбаев Вахин вайн халкъ Сибрех дахийтаран хьокъехь яздинчу тептар тӀера пхи-ялх могӀа шуна бовзийтарца. ДагадогӀу суна 1946-чу шарахь Казахстанехь арадала доладелира «Къинхьегаман байракх» цӀе йолуш нохчийн маттахь газет. Иза нохчаша доьшура зарздаллалц. ХӀунда? И шен ненан маттахь хиларна. Цигахь, Казахстанехь, дуьххьара сайн нохчийн маттахь радио чухула къамел деш хезча, аса велхаран къурдаш дора. Со Саралиева Табарак ю, Нохчийн Республикан хьакъ йолу журналист. «Даймохк» газето дӀакхайкхина долчу башха гӀуллакхе юкъе Сайн дакъа дилархьама, нохчийн яздархочо Гайсултанов Ӏумара язйина «Александр Чеченский» роман тӀера кийсак еша лаам бу сан. Духьа даьлла шен эскар юьззинчу низамийн далош вара Эль Багратион. ТӀамехь хеддаш схьалоьхура, французаш кӀадбелла а, хӀиттина а хиларна, тӀаьхьа ца бовлуш севцера, цо аьтту бора. Шен ах эскадронах бисина кӀеззиг гусарш тӀаьхьа а хӀиттина, веана схьакхечира Чеченский. И гина хазахийтира Багратион. «Дийна вуй хьо, кавказхо?» — хаьттира цо, хӀумма а воьхна а воцуш. «Дийна ву хьан сийлалла. Шек ма хила, бекхам бийр бу вай», — элира Багратион, мостагӀа волчу агӀор буьрса дӀа а хьош. Хьоме махкахой, «Даймохк» газето болийначу «Еша нохчийн маттахь» боламехь ас хазахетарца дакъа лоцуш дӀадоьшур ду Акуев Шемин «Лай тӀехь цӀеза-езагш» роман дӀайолуш долу дешнаш. Сийначу стигал кӀелахь лаьмнийн кӀежделла кошташ набарна теӀуш Ӏуьллу нана-мохк, ма беза хьо суна. Дай делла дохка-мархий лакхене а даьлла, чухчарехь шовданаш эшаршка а довлла, цанашна мург тоьхна мох ловза балахь, тохалой ма хьеба керара дог. Муьлххачу а махкахь сайн валар хуьлуьйтур дара ас, юха а нохчийн лаьмнашкахь денлур вуй хаахьара, ма беза суна хьо, ламан мохк. Молла Несарта шайн лулахочуьнгара яй бехна хилла, эша а еш. Яй ша дӀахьуш-чу ял гӀо а диллина, дӀабаьхна молла Несар. Лулахочо цецваьлла, хӀара хӀун ял гӀо ду аьлла, хаьттина. ХӀара-м хьан яйно динера, аьлла молла Несара. Кхин вист ца хуьлуш, яй ял гӀо а эцна, сиха дӀавахана лулахо. Маца цхьа хан яьлча, юха а вахана молла Несарта яй беха. Лулахочо дукха реза хилла дӀабелла цуьнга яй. Яй дӀа ца хьуш, дикка хан яьлла молла Несарта. Эххар шен яй дӀабеха веана лулахо. Молла Несарта аьлла цуьнга: «Хьажахь, вега ала, гӀо хеташ Ӏара хьуна ша, хьан яй вай марша кхелхина». «Ай, и хӀун ду ахь буьйсург? Ӏер-м ца ваьлла хьо? Яй кхелхаш мичахь гина хьуна?» — аьлла цецваьлла лулахо. «Вай хӀунда ца хуьлу кхелхаш? Ял гӀо дан а мегий цо?» — аьлла молла Несарта. Ала хӀума а ца хилла, шен яй молла Несартна а битина, цӀа вирзина лулахо. «Даймохк» газето дӀакхайкхийначу «Ас йоьшу нохчийн маттахь» цӀе йолчу боламехь дакъа лоцу нохчийн мотт, истори кхиоран институто. Хасаев Хьамзат, «Лаьмнашкахь». Аьхке чекхъяла гергахнера, дӀаоьхура хаза сирла денош. Иштта цхьана дийнахь шуьйта Ӏорган аьтту берца хьалаболчу новкъахула воьдуш вара къена таллархо Ацин Халид. Цо акхош толла дукха хан яра. Делахь а Халид дикка лелалуш, бӀаьрг сирла болуш, экханан топ нийса тухуш вара. Халид зуламе доцу экъа дуьйш хӀаллакдеш дацара. Цуьнан доккха мостагӀалла дара берзалошций, чагӀалгашций. Оцу тешам боцучу акхарошка къиза хӀаллакдора кхидолу экха дийна долуш, церан кӀорнеш луьйгуш. ХӀинца къеначу Халида арабаьккхина некъ кхин Ӏалашо йолуш бара. Иза наггахь кочара турмал караоьций, лаьмнийн баххьашка хьожура. Цуьнан тидам хуьлура массо а хӀуманна, хьуьн чуьра хезачу шахтатаний, буххула охьадогӀучу шаройн Ӏорган гӀовгӀанан. ТӀаьнаш чохь Халид хьош яра туьханан талхаш. Туьха чӀогӀа оьшура дийнаташна. Некъахо кхечира тӀулг некъах схьадетташ сирла шовда долчу метте. Кхузахь садаӀа а мегар ду, аьлла, говрах воьссира Халид. ТӀера таьлсаш, нуьй схьа а эцна, паргӀат а даьккхина, яжийн багара дуьрста схьа а яьккхина, говр дӀахийцира цо. ТӀоьрмаг чуьра сискаллий, кӀалддий, хӀоххий схьа а эцна, тӀе шийла шовда а молуш, хӀума юуш садоӀуш Ӏаш, Халидана тӀекхечира говрахь вогӀуш волу хьуьнан хехо Эснар. «ГӀоза йорг хуьлда хьан?» — олуш, говрара воьссира иза. «ТӀехила, цхьаьна кхоллар ю вайша», — аьлла, хьалагӀаьттира Халид. Могуш-паргӀат хаьттина, охьахиира Эснар а. Цхьацца хабар дуьйцуш, сискал а юуш, тӀе шовда а молуш Ӏаш вара и шиъ. Де суьйранна десча, ши накъост новкъахула хьалагӀаьттира. Халидан жима хала деш, Аьстмаркан говр кечйира, бага дуьрста а йоьллина, нуьйр тиллина, таьллаш тӀе а даьттира. Цкъа хьалха луьйта лаьцна Халида говр а хаийна, юха ша говр хиира Аьстмарка. Шина некъахочо шайн некъ дӀаболийра лаьмнашкахьа. Дукха хан ялале бода буьйлира. Жимма дӀавахча, хӀима дӀакхачале, цхьана басах дӀалатийча санна лаьтташ лоха техкина тхойнаш долчу цӀенош тӀекхечира Халиди Аьстмари. Адамаш тосаделла жӀаьла гӀовгӀа яьккхира. «ДӀадала, йовсар», — аьлла, Аьстмар вистхилча, жӀаьла бехкалдахча санна жимма гӀирт а дина дӀатийхира. Иза яра хьуьнхахо вехаш верг хӀусам. ЖӀаьлиг гӀовгӀа хезна араьллачу хӀусамнанас Халиде маршалла а хаьттина, ши говр дӀаӀалашйира царна буьйсанна кхоа ловш. Аьхке дӀаялаза елахь, суьйре гӀехь шийла яра лаьмнашкахь. Чуеанчу хӀусамнанас сиха хьалалатийра мехкадаьтта шиш долу стогар. Говрашкахь беха некъ бина волу Халиди Аьстмари гӀелвеллера. Кху шинна хьалха беллина болу кхача а бара меца воцчу буур болуш безамехь. Керла деттина ахьар йижарший, кӀегаш тӀехь деттина дакъина жижигий, женехчий, шура тоьхна Ӏаждарбечу чайий. Цхьацца дуьйцуш, Аьстмара элира: «Делахь, Халид, ма дика ду-кх ахь и туьха дохьуш. Кхушара ламанца дежийлаш дика а хилла, хьуьнхахь стоьмаш, дечигий, хуш, копа, ножа дуккха а хилла, чӀогӀа оьшура иза». Халидан яхь йолу и туьха гӀорзнаш хьуьнчу ирзошка охьаяхка езаш яра, гезаршка, лунашка тӀе мотт хекхийта. Де дика дойла шу, хьоме махкахой! Ас дакъалоцу «Даймехк» газето кхайкхийначу боламехь, ас дӀайоьшу нохчийн маттахь. Ва нана, эцахьа суна деза дари, ас сайна туьйгур яра хаза дари, ког шаршош хелхарехь, тӀам хьовзош ловзаргахь, сайн хаза гӀабали дӀагойтуш, хелхаран го боккхуш хьовзур яра. Сен делайш мехкарий гӀабали, тиллалайш исбаьхьа гуьрмаьнди, вай дайша лерина, нанойша сий дина, нохчи йоӀий оьзда духар, нохчи йоӀий сий долу духар. «Даймохк» газето дӀаболийначу маьӀнечу гӀуллакхехь дакъалоцуш суна луур дара Бексултанов Мусан «Дахаран хин генара бердаш» повестера цхьа кийсак еша. Стаг нехан масалшца вала веза, дикачу нехан масалшца. Оцу дӀогу лакхахьа, Гуьмсера агӀор ю моьтту суна иза, Найбера олуш ю цхьа юрт. Цу Найбере цхьа дика къонах хилла, Довлатмирзин КъахӀим бохуш. Цу КъахӀиман ваша мухха делахь а цу юьртара стаг карах вер нисло-кх. Исрафил хилла олура моьтту суна оцу стеган цӀе, вайн цӀера дахаре Ӏоттаделла хӀума ду иза. Кхин ший екхар ца нислуш нах Казахстане дӀа а бохийна, кхано ваха а, ван а маршо яьлча, Киргизера Казахстане вахана хиллера КъахӀим шен чӀирхо вен дагахь. Иза цигахь Ӏаш ву аьлла, наха цхьа хабар а деана. ХӀара вахана цига дӀакхаьчча, Исрафил хино ваьхьна воцуш хиллера, цхьа йоӀ бен, тӀехь хӀума а ца дуьсуш. Зуда шел хьалха дӀакхелхина хилла бохура цуьнан. ЙоӀ лулахоша кхобуш хиллера кхин вала да а воцуш. Ша мила ву, хӀунда веана а ца хоуьйтуш, хьенех гергара стаг вара ша аьлла, оцу шен довхочу Исрафила йоӀ ялош, Киргизера цӀа а вирзина, и йоӀ шен доьзалхо санна кхиа а йина, шен хӀусамера маре яхийтинера-кх оцу Довлатмирзин КъахӀима. Иштта бу-кх къонахий, къинхетам къонахашца бен хила йиш яц. Ассаламу Ӏалайкум. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Ас хазахетарца тӀеоьцу нохчийн маттахь цхьаъ бен доцучу «Даймохк» цӀе йолчу газето дӀаболийна болам. Цу боламехь дакъалоцуш суна еша лер ду Рашидов Шаидан повесть «Къайле» юкъара цхьа кийсак. Мел ойланаш ярх а, дахаран чолхалла юьстина ца волу, хала ду доккхачу дуьнен чохь массо а хӀуманна тӀекхиа. ХӀунда тоьар яц хаа, вайн доцу дахар чолхенаш юсту, уьш литта, церан тидамаш бан. Массо а хӀуманал чолхе ду адам, цуьнан дахар. Муьлхха а адам ахь схьаэцча шен башхалла ю, муьлххачу адамехь хила тарло шен къайле а, къаьсттина амал а. Муьлххачу стагерал дала тарло хьекъале дерг а, хьекъале доцург а. Адамо бен ца бохабо адамийн кийра, цо бен шел а ца бо иза. Лараме махкахой, дехар ду-кх нохчийн мотт ешар, нохчийн мотт кӀоргене кхийдар. Дала тӀаьхье беркате йойла. «Даймохк» газето дӀакхайкхийна ю кер-кер оьцуш, произведени, кийсакаш йоьшуш йолу флешмоб. Оцу флешмобехь дакъа лоцуш ас йоьшур ю «Лаьтта тӀехь лаьмнаш хӀиттош» бохуш сайн повестан чаккхе. Иштта воккхачо жимачунна иллеш а бохуш, бӀаьстенна сту ян говр дужу ялта а дуьйш, ша хӀаллак ца гӀерташ хаддаза тӀелетачарна сакъоьруш, я синдегӀан паргӀато лекхна шен амал ца хуьйцуш, шен цӀийца богу майраллин, оьздангаллин суй дӀа ца бойтуш, ткъа и суй хӀаллакбан тӀаьхьабевлла ма бара цуьнан дегӀах кийсакаш йохуш хьийзарш. БӀаьрго а ца лоцуш сиха хьаддоьдучу заманахь дуьненан а мехах къонахий хьалакхио, бӀаьвнаш йоьтту, динан зулам бекхам боцуш ца дита, иллеш даха а, керлачу ор хьалахӀотто а, ша дан хьакъ дерг дерриг а дан кхиош. Оцу сиха йоьдучу замано Ӏаьржачу, шийлачу, къизачу паналлехула дадийна дуьгучу лаьтта тӀехь Ӏен меттиг, шен Ӏен меттиг цхьаьнга а дӀа ца йоккхуьйтуш, лар а еш. Оцу паналлин шелоне лаьттан дог гӀора ца дайта, цӀарал а сиха хелхарш а деш, кхолламо дуьхьал хӀитточу халчу зерех чекхдуьйлуш, ойланца цӀинлуш, са серла долуш, дикачу гӀуллакхийн лаьмнаш хӀиттош, азаллера дуьйна схьадогӀу халкъ. Иза тӀепан да йиш яц иза. Со Юнусов Хьамзат ву, журналист. Ас йоьшу нохчийн маттахь бохучу «Даймохк» газето дӀаболийначу боламехь дакъалаца дагахь ву со, Дала мукъ лахь. Айдамиров Абузара «Еха буьйсанаш» бохучу трилоги тӀера кхоалгӀа роман ю «Дарц». Обарг зеламхин дахарх, къийсамах лаьцна дуьйцуш. Цу тӀера цхьа масех могӀа доьшур ду ас. Авхьад шен доьзал, халкъ лаха Казахстане ваха новкъа велира. Иза хӀинца кхозлагӀа даймахка къаьсташ вара. Дуьххьара иза даймахка къаьсташ 17 шо, лаьцна Сибре вохуьйтуш 24 шо хан яра цуьнан. Сибрехара цӀа воьрзуш 44. ШозлагӀа лаьцна Сибре вохуьйтуш 67 шо дара цуьнан. ХӀинца гонах хаа а доцуш, шен лаамехь даймахках волуш, 97 шо. ХӀинца иза кхин цкъа а даймахка вуха ца верза, гена новкъа велира. Цуьнан 97 шо ма ду. «Даймохк» газето «Ас йоьшу нохчийн маттахь» аьлла дӀадолийначу беркате гӀуллакхехь дакъа лоцуш, ас йоьшур ю Ахмадов Мусан цхьа дийцаран юкъара кийсак. Даймохк иза цхьа лаьмнаш, хиш, аренаш хилла ца Ӏа, даймохк иза уггар а хьалха хӀокху лаьттан адамаш ду. Церан вовшашца йолу оьзда юкъаметтигаш, гӀиллакхаш, марзонаш, баккхийчеран хьекъал, Ӏилманехан беркате серло, кегийрхойн доьналла, мехкарийн оьздангалла, нахана юкъара нийсо. И дерриге а Далла дукха деза гӀиллакхаш хӀокху латта тӀехь латто, дебо, кхиона гӀерташ адамаш хиларо марздеш хилла нохчашна хӀара латта. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум, махкахой! Ас йоьшу нохчийн маттахь аьлла цӀе йолчу боламехь дакъа лоцуш, Жамбеков ШаӀранис дӀаяздина цхьа дийцар дӀадоьшур ду ас шуна. Дуккха а шераш хьалха цхьана паччахьо вен кхел йина хилла къонахчунна. Ткъа и кхел кхочушъян де тӀекхаьчча, цо хаьттина кӀанте: «КӀант, тхоьга ахь цхьа хӀетал-метал ло, нагахь тхуна иза ца хаахь, оха Ӏожаллех кӀелхьарвалуьйту хьо. Ткъа жоп карадахь, соьга хьайн къинхетам ма беха», – аьлла. Оцу бартана реза хиллачу кӀанта хаьттина: «ХӀетал-метал хаий шуна? 15 лекъ, 30 буьхьиг, 90 ча». Ойлане ваьлла паччахь. Цуьнан ерриге а пачхьалкхехь а ца ваьлла нийса жоп хууш стаг. Ткъа къар а ваьлла, паччахьо вистхила хаьттира: «Тахана дуьйна вен кхелах паргӀат ву хьо? Айхьа лохьа цунна жоп», – аьлла. Ткъа вен кхелах хилла волчу кӀанта жоп делла: «15 лекъ бохург 15 шо кхаьчча, къонах лекъ санна дог дуьззина хуьлу бохург ду хьуна, 30 буьхьиг бохург 30 шо кхаьчча, буьхьиг санна тӀах аьлла хуьлу бохург ду хьуна, 90 ча бохург къонах 90 шо кхаьчча, ча санна дера хуьлу бохург ду хьуна», – аьлла, жоп делира боху шен вен кхел кхайкхийна хилла волчу кӀанта паччахье. Хьоме махкахой! «Даймохк» газето дӀакхайкхийначу «Ас йоьшу нохчийн маттахь» цӀе йолчу боламехь дакъа лоцур ду аса, Соьлжа-ГӀалин номер 18 йолчу юккъерчу школан нохчийн меттан хьехархочо Магомадова Резидас. Ас шуна дӀайоьшур ю Сулаев Мухьаммада яздинчу «Лаьмнаш са дицдо» цӀе йолчу романан юккъера кийсак. «КӀант, — элира Товсолтас, — вай юха гой ца хаьа Дела воцчунна. Ас сайн весет цундела хьалххехь дӀахоуьйту хьоьга. Адаман дуьнен чу массо а хӀуманал дукха дезарг шен са ду, шен сил а дезарг бер ду. Амма хаалахь, берел хьоме бу хьуна даймохк. Хьо лахь а, висахь а, даймахкан хьанал чекхвалар сан уггаре хьалхара весет ду хьоьга. Ца оьшучохь хьайн корта майралла гайта а гӀорте, Ӏожаллин кӀел ма лацалахь, амма толам оьшучохь и кхоо ма гӀорталахь, тӀаьхьенан ойла йинчех къонах ца хилла. Ӏожаллех ларло, амма ма кхера. Тахана дуьххьара араволу хьо хьайн цӀен тӀера, дин некъаца бевза, кӀант аренца вевза. Адамашца дика хила, царна хьайн ерг ма кхое, нахана делларг юхкарийна, шена дитинарг дайна. Нахаца чорда ма хила, амма тӀех эсала хила эшац, тӀех эсалалла осалалла ю. Де тоьллачу кура а ма вала, де эшарх кураллех а ма вала, коьртаниг къонахчалла ду. Цундела даьхнел чӀогӀа ларъе хьайн цӀе, веллачул тӀаьхьа юьсерг иза ю. Баркалла ладогӀарна.